Credza nó na cred. Tógiú an Ardeaglais in náit an leas Ardeaglais a bhí tócaí híomh eile, áit na bhfuir tríocha sa 7 duine a bhí ag freastal ar an affran bás. Maid an lá nollaigh in 8 le linn táinrich a hála nuair a capú an balcón a bheith ag titim. Príosún a bhí ar an siomh ar a bhfuil Ardeaglais chatlaigh na Gaillimhe inis site. Thugtaí príosúnaí ó heach na cuairte, á sa 60 agus lá tá neamháin, i dóláin faoi náin chuig i bríosún. Is an na cuireadh muilre seoige chun báis. Díreadh go héagóra chun báise mar gheall ar wardair bhaim trasna sim líon 882. Ceann go na rudí dearnacha a bheith muilre ón groch, ní rá láimh, páirt na cosise go máin. Bhronn an tuachtarán Mícheál Dí O'Higgins páirtúnar sim líon 2018. Níor tógiú an Ardeaglais an seo go dtí an fichiúis. Bhí sé an ábhar sparanne idir an Aglais chatlaigh agus cóirle bordasach na cathrach agus chundé ag an nám, má gur an Aglais dinghailte go lona faoin Ardeaglais ar an waithí mhór. Sid éire dhéal an Aglais agus is ar an siomh seo, idir dhá Ilian an Tilian altanna cho dheas agus Ilian an éarla ó thua atá sé site. Bóthar an phríosún a tugtar fós ar an móthir timpeall cho fada le bóthar na hallscoile.